Ke raar maroñ jouj im letok jidik iien ñan rūtto. Im ke ña eo juon ilo program in an rūtto, ke iar jirilḷọk im itok ñan ijin ilo aer kar jouj ilo an likao ro rej lale program in an rūtto pukot eō im ba in itok ñan ijin. Ilo aō kar itok, ilo aō jeḷā, ij jab jeḷā ejjañin elōñ eṃṃaan. Ak iar baj kajjioñ in lale ijoko iar tōpari ke iar baj pād ippān ri bwebwenato ro jet etto, raan ko jeṃaanḷọk, raan ko an ri nibboñ. Ekwe iar tōpar jet bwebwenato ko ekkar ñan aō bwebwenato ilo ṃantin Ṃajeḷ. Ekwe bwebwenato in ej bwebwenato kōn men in katak kapen. Ekwe ekanooj in pen men in kar katak kapen. Bwe ilo raan ko etto ejjab jabdewōt an armej katak kōn ke emọ. Bwe ilo ad ilen katak, ñe baj juon armej kwōj kajjitōkini kain eṇ ejeḷā, im kwōj ḷe būruon im nukum. Ak kwōj kajjitōk ippān kar wāween indeeo ilo jerakrōk. Im kwōj lale wōt an ekkōṇaan eḷaññe ba, hm? Ekwe kwōj jeḷā wōt ke eban katakin eok ñan jidik. Ak eḷaññe ba, a? Kwōj jeḷā wōt ke eṃṃan in katakin eok. Ear juon men epen. Innām kar katak kein ke raar jino katak ñe baj aelōñ in rak eo. Etan ḷeo ear kwaḷọk men in aelōñ in rak. Ḷein Jin. Etan jinen Litarmalu. Ijo ro ar pād ie Inamdik. Im ḷadik in ke ej ḷaddik jidikdik. Ekōn ḷak lo an ḷadik ro ej ikkure bajjek kōn wa. Rej bwilbwil iar in bajjek aelōñ eṇ. Eḷak jañḷọk ñan ippān jinen ke baj ejjeḷọk jemān, ak jinen wōt eo ej pād, ear jab lo jemān. Bōlen ear mej. Eṃōj eḷak jañḷọk ñan ippān jinen bwe en kōṃṃan waan wa. Waan wa kaṇe bajjek. Ri-ut kaṇe bajjek. Jinen ejab kōṃṃan wa rot eṇ. A eo wa. Wa ṇe me jej ba wa ṇe jerakrōk kaṇe ilo meto. Wa kaṇe me jej bukdam wiakaki ippān ri-pālle. Eṃōj ekanooj in ḷap an nana ḷōmṇak kōn an jinen eoḷọk wa in jibwe ṇe wa im ruje, ruje im joḷọk. Jekdọọn ear bar juon iien ebar kōṇaan ilen bwilbwil ippān ḷadik raṇ wōj. Jinen eḷap ar kōṃṃane, ejab kōṃṃan bar wa lukkuun ri-ut, wa kaṇe bajjek. Ak ebar kōṃṃan wa rot eṇ ebar rupe im juḷọk. Ñan iien eo erūttoḷọk jidik, jinen eba ennaan atake e. E, ḷadik eo nejin ennaan atake e. E jinen. Atake iturin iien dekā eṇ rej ba taij. Dekā eṇ eḷap iturin ioon pedped eṇ Inamdik. Eṃōj an kalbubu mejān kōn juon, ej ba aolepen ānbwinnin kōn juon jaki kileplep. Im ḷadik eṇ ej atake. Atake ḷọk, ḷọk, atake eba, kwōn ba ea in, nejū kwōn ba ea in. Ekwe, ekajjitōkḷọk ippān ea in. Eba ekwe, wōt an dekā eo turōk. Eṃōj ḷadik eo eḷap an pukot ea eo ear errei ilo jaki eo. Ekanooj in ḷap an pukote. Bwe ej ba, kwōj riab. Ak kwōj lo wōt ak kwō ba kwōj jab loe. Jinen eba jab, ij jab loe. Ak ij eñjake an ṇo kōṃakūt eō. Eṃōj, āindeeo an atake jinen aolep iien ilo raan otemjej. Ḷak juon iien ebaj ba jinen en atake. Ḷak atake ejaje. Eḷap, ejjab jeḷā aer irooj ilọk, jinen ej atake ḷọk ieḷọk. Eṃōj jinen ekajjitōk, ebaj etke, jinen etke kwōn jeḷā kajjien ijoko, jero jete ña ij atake ḷọk ieḷọk. Jinen eba, ekwe, kwōn itok kiiō im ña in katakin eok. Enaaj jino katakin ḷadik ko kōn ānbwinnin pein. Eba eḷaññe āindein eo, ekwe ej ipeḷḷọk tujuṃ ba eñeo. Ñe kwōjeḷā ke kwōḷe wōt an dekā, ekwe eba kajjien wāween an ṇo eo ijo iuuni im kōṃṃakūt ānbwinnin. Ñe eḷe irōk, ebar ba wāween an ṇo eo naaj kōṃṃakūti. Ṇo in dekā eo turōk. Āindein an katakin ānbwinnin ḷọk, ḷọk, ḷọk. Eḷak kajjioñ in bar atake tokālik. Ḷadik ko ejeḷā eñjake ijoko jinen ej atake ḷọk ieḷọk. Ekwe ekanooj in ḷap an kōrā ṃōn an katakini. Innām ejjeḷọk juon men ear jab katakini. Ālikin an katakin meto, ebar āinwōt katakin kōkōḷaḷ. Kōkōḷaḷ ko imeto tata, kōkōḷaḷ ko ine, bar āinwōt ate piktok in bao, jabdewōt men wōt ko otemjej, ear kwaḷọk kadkadier ñan ḷadik ko, im ḷadik ko kanooj jeḷā kōn aolepen men kein. Bar āinwōt ear katakin iju, jidaak in iju, ibūttok im pāātḷọk, iien eo ej ibūttok, iien eo ej pāātḷọk, allōñ ej pād ia ilo ibūttok, ak allōñ ej pād ia ilo pāātḷọk, ak ej boñe allōñ ṇa ia ilo bōkāāto, eboñe allōñ ṇa ioḷap ie, ak bōkāāto eboñe allōñ ṇa irear ie. Aolepen men kein rekanooj jeḷā im raar pool ippāer. Innām ilo aer, ilo an ejjeḷọk, ejjeḷọk ilo meto im ba ekwe dān in epād ilukkuun eoon bok iallōñ iien. Jenaaj ettōr ṃwear im ettōr eoon wōd ak jeban itaak bwe eibwij. Ekwe innām ilo wāween kōḷmānḷọkjeṇ kein an rūtto ro kōn wāween ejjeḷọk, ekwe jej bwilōñ bwe ekar maroñ in tōprak āindein kein aer ejjeḷọk, aer jerbal. Kiiō ṇe juon iien raar jerak jān Jālwōj bar kabbweetḷọk ñan Naṃdik. Eṃōj, kōn an nana an ri-wa eo kōnono kake aer ro to aer eañ ejjeḷọk ilo meto im jab lo Naṃdik. Enana aer kōnnaan im ba, jar jineer raar itōn ektake tok kuj in kọkkure kōj in kōpeḷọk kuj ṇa ilo meto. Ak ejja eṃṃan wōt ad kar mour im pād ilo aelōñ ko ak rej itōn ba rej ḷe ejjeḷọk in itōn bōktok kuj. Ejjañin ḷọk wōt jimettan raan ad rej lo āne, rej lo Naṃdik. Eṃōj rej ba āne. Ri-wa eo eḷap aer eṃṃōṇōṇō ke rej lo āne. Eḷap aer oktak ñan erro im kanooj in nōbar erro im kanooj in kaṃṃoolol erro kōn aerro kar maroñ in kōba kajjien āne. Ak likao eo ke eitan ba, ekajjitōkḷọk, ekajjitōkin jinen eba, jinō, ewi arro ḷōmṇak? Kōjro iññā, jero ja? Jinen eba, jero iññā. Eṃōj, eṃōj taḷ im jibwe dike in eo an jān, dike in eo an jinen jān bōjọ eo im joḷọk ṇa ilo meto eba, turin ke jān Naṃdik. Unin an ri-aelōñ in rak irilik jab kanooj in jeḷā ate jeḷā, jeḷā an irilik irak. Ekwe kōn ke jān naan in an likao ear ba, turin ke jān Naṃdik. Wōn enaaj turi dike in eo epād ilikin jān Naṃdik? Eḷaññe aelōñ in eañ, unin an Kanooj in jeḷā aolepen armej in eañ. Ekwe kōn ke likao eo nejier bwe kar ruo nejin lio likao. Innām likao eo edik, rieñ raar bōke im kakairiri. Im eṃṃan aer lale. Im ear kōjeeded jeḷā eo an. Bōtaab jeḷā eo eḷaptata eñeo ippān likao rūtto. Eṃōj. Ab jab er, kōmij ba, ab jab, ab. Men in ejjeḷọk ro rej ba, ab jab tōre. Ekwe ab jab urōk. Ekwe eḷo meto waan wa. Kōn ke lukkuun kapen. Lukkuun ri jeḷā rōk. Kōn ke ḷeo ear bōki men ko rūkaanij in epinḷọk ko ḷeo rūtto, raar kōmaat aer maroñ ṇa ippān. Ekwe aolepen bwebwenato ko kōn wāween ejjeḷọk.